Ҫурт тӑрринчен ӳкнӗ пӑра пула ҫак кунсенче Раҫҫейре виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пӑтӑрмахсем Воронеж, Подольск тата Петропавловск-Камчатски хулисенче пулнӑ. Шупашкарти ятарлӑ службӑсене ҫак хӑрушлӑх пирки ҫанталӑк ӑшӑтма пуҫласан иртнӗ кӗҫнерникун асӑрхаттарнӑ. Хулари пӳртсен тӑррисене пӑртан тасатас ӗҫ мӗнле пырать-ха? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫуркунне ҫитнӗ май ҫурт тӑрринчен шуса анма пултаракан пусӑрӑннӑ юр тата тумла пӑрсем иртен-ҫӳреншӗн пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Анчах та ҫынсем ҫакӑн пирки чылай чухне шутламаҫҫӗ те. Тимлерех пулни вара инкекрен ҫӑлса хӑварма пултарать. Пӑхас пулать, крыша тӗртсе ҫӳлелле пӑхмалла капла, кӗрсе кайнӑ чухне. Хушӑран пӑхатпӑр, хушӑран пӑхмастпӑр. Лента карса хурсан та ҫитет. Ыттине урӑх ним те тӑваймастӑн та. Эпӗ 50 лет Октябрьра пурӑнатпӑр. Десятый дом, пирте лайӑх тасалаҫ пирӗн. Пӳрте умпе ним хӑрамасӑр ӳксе ҫӳретпӗр. Яланах тасатаҫ-и? Яланах тасатаҫ, лайӑх ӗҫлеҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен тӑррине тасатса тӑрасси управляющи компанисен яваплӑхӗ шутланать. Тумла пӑрӗсене вӗсем автовышкӑсемпе хӑпарса катаҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне ҫак ӗҫе альпинистсене те явӑҫтараҫҫӗ. Тӗп тӗллев хӑрушлӑха вӑхӑтлӑ сирсе ярасси. Пин кунне пилӗк ҫын ӗҫлет. Вышкӑпа пӗрле вунӑ пӳрт тасатаҫҫӗ. Крыши ҫинчен юрсе тасса антараҫҫӗ. Юхакан шывсене, пӑрлак шывсене ӗнтӗ. Ӗлкӗрсе пыраҫ? Ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Вӑхӑт ҫитеймасассӑн юлса ӗҫлеҫҫӗ. Уйрӑм ҫуртсемпе тӗрлӗ предприяти таврашӗнчи тумла пӑрӗсемшӗн вара хуҫисем яваплӑ. Пӳрт тӑррисене вӑхӑтра тасатса ӗлкӗреймесен юр тавраш ӳкме пултаракан вырӑнсене ятарлӑ хӑю та пулин кармалла. Ҫав вӑхӑтрах водительсен те тимлӗ пулмалла. Тепӗр чух ҫуртсем ҫумӗнче ларакан машинсем ятарлӑ службӑсен ӗҫне чараҫҫӗ, хӑйсем те юр айне пулма пултараҫҫӗ. Иртнӗ кунсенче кӑна тумла пӑрӗсене пула Шупашкарта икӗ машин ҫӗмрӗлнӗ. Красин урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурт тӑррин пӗр пайӗ ишӗлнӗ. Якимовски урамӗнче вара лавкка ҫинчи юр пӗр хӗрарӑм ҫине йӑтӑнса аннӑ. Телее, вӑл сывӑ юлнӑ. Инкеке хулара пурӑнакансем хӑйсем сирсе яма пултараҫҫӗ. Ҫуртсем ҫинче пӑр капланса тӑнине пӗрлӗхлӗ диспетчер службине шӑнкӑравласа пӗлтерме пулать. Телефонӗ 074 е 23 50 78. Чи пахи, паллах, асӑрхануллӑ пулни. Ҫакӑн пек ҫуртсен ҫумӗнче иртнӗ чухне ҫӳлелле пӑхма ӳркенмелле мар. Пӳрт тӑрринчен пӑрсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ пулсан ун пек вырӑнтан пӑрӑнса иртме тӑрӑшмалла. Пирӗн пурнӑҫ хамӑр алӑра тенине пуҫра тытса яланах тимлӗ пулар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Храмкина, Виктор Степанов.